Hello DVC in lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Tualchung thawngpang ka rak chim lai. Chin ramkulh uknak lei khawngsil chungtel ah Pu Ngun Sang Aung aa tel. Ralkap nih Myanmar ram cozah uknak hramhram in an lak hnu uknak thar an sermi uknak lei khawngsil chungtel ah 2010 2015 USDP cozah chan ah sakremhnak minister a rak ṭuan balmi Pu Ngun Sang Aung aa tel tiah thawng kan theih. Pu Ngun Sang Aung hi USDP chan ah lamsul lei minister a rak ṭuan balmi a si i ralkap nih an sawm hnu in a cohlan hna hi a si. Hi kong ah Pu Ngun Sang Aung nih ruahlopi in rian an vun ka khinh ve tikah ka lau ngai ko. Ram le miphun caah a si khawh chung in rianṭuan timi hi kaa timhmi a si caah ka cohlan ve. Ka miphun hawi caah a ṭha bik in ṭuan kaa zuam lai tiah a chim. February ni 11 zan ralkap nih uknak lei khawngsil chungtel a thanh ning ah Chin ramkulh uknak lei khawngsil chungtel an thanhmi chungah Hakha in Pu Ngun Sa Aung le Tidim in Pu Ku Suan Khai an i tel. Pu Ku Suan Khai hi an sawm ko nain amah lei nih chungkhar lei tlamtlin lonak ruang le a ngandamnak kong ah a tlam a tlin lo caah ka ṭuan kho lai lo tiah a al hna tiah thawng kan theih. Ralkap nih cyber security upadi a hran a suai. Myanmar ram uknak aana hramhram in a latu ralkap nih social media hman ningcang upadi, cyber security upadi a hran a suai cang. Myanmar ram ah ralkap nih uknak a lak hnu in internet line phihpiak, Facebook le Twitter hna phihpiak tibantuk a um ko nain mizapi nih thawng i thanhnak le ramchung thil cang vialte theihhngalh khawhnak ah VPN hmang in Facebook le Twitter hna an hman caah ralkap nih thawngpang chuak hlah sehlaw pakhat le pakhat pehtlaihnak zong cat seh tiin cyber security upadi a hran a suai hi a si. Hi upadi hran a suaimi chungah upadi a buarmi cu kum thum thongtlak ding le tangka sing 100 tang liamter ding in an sui. Myanmar ram nih a onhmi lawng hman ding, a onh lomi VPN hna hmang in a tuahtu cu fakpi in dantat ding zong upadi hran ah aa tel chih. Hi kong he pehtlai in cyber security lei a thiammi hna nih hi upadi a hran hi anmah ralkap an i runvennak a si. Thilri pawl vialte zong hi Tuluk nih an bawmhmi lawngte a si. Khua kip le hmun kip in duhlonak a langhtermi hna thawngpang vialte kha Facebook cungin tampi hmuh khawh a si tikah anmah lei an thin a phang cang. Hi upadi hran hi February ni 15 in ceihmai hramthok ding in timhlamhnak an ngei. Hi an timhlamhmi hi rammi caah ṭihnung ngai a si i kan doh hrimhrim a herhmi zong a si tiah an chim. Ralkap nih cyber security upadi hran a sui lawng si loin February ni 14 in February ni 28 tiang Myanmar ram chungah internet line zong phih a timh tiah RFA nih a ṭial. Cozah thawngpang a thanhtu Cemung thawngzamhnak le MRTV thawngzamhnak rianṭuantu cheukhat nih ralkap uknak duhlonak an langhter i civil disobedience movement ah an i tel. Duhlonak a langhtermi Cemung rianṭuantu hna le MRTV rianṭuantu hna nih thawngpang diklo fake news thanh kan cohlang lo. Rammi nih thimmi cozah lawng kan cohlan timi catar i ken in duhlonak an langhter. February nikhat ah ralkap nih Myanmar ram uknak a lak hnu in ramchung ah ralkap uknak dohkalhnak phunphun langhter cio a si. Khuanu khuapa le mino lawng si loin cozah rianṭuantu tampi zong an i tel. Cozah rianṭuantu hna cu zung ah kal ti loin civil disobedience movement an tuah i cu chungah cozah thawngthanhtu Cemung le MRTV zong an i tel ve. Mandalay ah duhlonak a langhtermi minung 200 leng an tlaih cang hna. Mandalay ramṭhen chungah duhlonak a langhtermi hna chungin hruaitu deuh minung 200 leng cu palik nih an tlaih cang hna. Mandalay ramṭhen chungah duhlonak a langhtermi hna chungin February thla ni 12 tiangah hruaitu deuh minung 200 leng cu palik nih an tlaih cang hna. Mibu deuh in umnak kip ah meithat mawṭaw ti in an kah hna i minung tampi zong hliamhma an tuar cang. Hi mibu ṭhannak ah tilawng si loin mitthli tlaknak bom zong an hman i a cheukhat hmun ahcun meithal hmang in mibu zong an ṭhen cang hna. Mandalay khua cu Myanmar ram chungah a pakhatnak bik CDM cawlcanghnak ah zung rianṭuantu vialte an zapi in aa telmi khua an si tiah Frontier Myanmar nih a thanh. Mawlamyine University siangngakchia hruaitu minung pali an tlaih hna. Mawlamyine University siangngakchia duhlonak langhternak i hruaitu minung pali cu February thla ni 12 ah an tlaih hna. Hi kong he pehtlai in Mawlamyine University siangngakchia President Ko Min Tazin U nih palek nih a kan auh hmasa lio ahcun ceihmai ding sawsawh in a kan auh nain an pawng kan phak ahcun a kan tlaih colh hi a si. Kei belte ka tli manh tiah a chim. Mawlamyine University siangngakchia duhlonak a langhtermi hna hi minung a thong leng in an si i palek minung 200 leng nih mibu an ṭhen hna hi a si. Hi an tlaihmi hna cu Ko Nyo Min, Ko Hing Zaw Aung, Ko Pi Sung Phyu le Ko Thun Nging U hna an si tiah BBC nih a ṭial. Ralkap nih mipi tlaihkhih a tam caah zapi humhimnak a latu ding phu ser a herh tiah 88 siangngakchia hruaitu Ko Min Ko Nai nih a forhfial. Ralkap nih duhlonak a langhtermi hna tlaihkhih le hruaitu hna tlaihkhih a tam caah zapi chungin humhimnak lei ṭuanvo a latu phu ser a herh cang tiah 88 siangngakchia hruaitu pakhat a simi Ko Min Ko Nai nih a forhfial. Ralkap nih Hluttaw palai hna tel in duhlonak a langhtermi le CDM cawlcanghnak ah aa telmi cozah zung rianṭuantu phu tlaihkhih a tam tuk caah zapi kan humhimnak dingah sang in siseh, lam in siseh humhimnak lei ṭuanvo a latu ding phu kan ser a herh cang tiah Ko Min Ko Nai nih forhfial bia a chim. Humhimnak kan lak tikah mah pumpak i runvennak caah thingtan i ser cio ding le cu thingtan in zapi i runven cio ding in forhfialnak bia a chim chih. Ralkap nih zantlai hnu ah cozah zung rianṭuantu CDM aa telmi siseh, duhlonak langhternak ah hruaitu deuh tlaihkhih a tam caah khuakip sangkip le lamkip in humhimnak phu ser a herh tiah a thanh hi a si tiah RFA nih a ṭial. Myanmar ram uknak a latu ralkap lutlai Senior General Min Aung Hlaing nih February ni 12 ah Myanmar ramchung thongtla minung 23,314 a luatter hna. Cucaah thongtla minung 23,314 cu Razawut upadi 401 A ning in kan thlah hna tiah aa ṭial. Ralkap nih February thla nikhat ah uknak a lak hnu in ralkap uknak duhlonak a langhtermi minung tampi tlaih an si lio ah hi bantuk in thongtla minung 23,000 leng thlah an si hi a si. Myanmar ram cozah rianṭuantu minung tamtuk nih ralkap duhlonak an langhter lio ah Myanmar ram uknak a latu ralkap lutlai Senior General Min Aung Hlaing nih ningcang loin a ummi cheukhat nih an forh hna caah zung rianṭuantu hna nih an rian an tlolh dih tiah February ni 11 cathanh chungah a langhter. Uknak latu ralkap cathanh chungah 2020 November ni 8 ah tuahmi me cazin a dik lonak kong, India, Tuluk le Russia pehtlaihnak le COVID-19 i runvennak kong zong aa tel. Asinain hi cathanh chungah Naypyidaw duhlonak langhter lio i meithal kah a tongmi kum 19 ngakchia kong pakhat hmanh aa tel lo caah rammi an lungfahnak a sang chin. Ramkhel ruangah thong a tlami hna zohkhenhtu AAPP nih cazin a lak ning ah uknak a latu ralkap nih zarhkhat chungah a tlaihmi ramkhel rianṭuantu minung 280 leng an si tiah a thanh. NLD Central Party zong nih cathanh a chuah ve i uknak a latu ralkap nih UEC rianṭuantu hna cu an tlaih hna i a dik lomi tette si awkah an sawm hna tiin cathanh a chuah ve. Uknak a latu ralkap lutlai Senior General Min Aung Hlaing nih ningcang lo minung cheukhat nih lam phunphun hmang in cozah rianṭuantu hna cu CDM ah i tel ding in an sawm hna tiah cathanh a chuahmi chungah a langhter. Ramleng thawngpang ka rak chim lai. American President Joe Biden nih February ni 11 ah Myanmar ram uknak a latu ralkap lutlai pawl dantat ding le anmah he aa pehtlaimi chawlehnak pathum a phihmi a thanh. Dantatmi hna cu ralkap lutlai Senior General Min Aung Hlaing, ralkap lutlai changtu Du Bu Muci Swe, Vice President Du Bu Ci U Myint Swe, Du Bu Ci Sing We, Du Bu Ci Sing Htwe, Du Bu Ci Ye Aung, Du Bu Ci Mya Htwe U, Ti ralkap Bu Ci Tin Aung San, Du Bu Ci Ye Aung U le Du Bu Ci Aung Lin Dwe an si. American nih chawlehnak a phihpiakmi hna company pathum cu Myanmar Ruby Enterprise, Myanmar Imperial Jack le Khan Great Gem le Jewelry a si tiah DVB nih a ṭial. UN ah Myanmar ram ca nuhrin covo kilvennak lei Palai Thomas Andrew cu Myanmar ram chung luhnak visa phih ding in Myanmar ram ramleng pehtlaihnak minister zung nih biachahnak a tuah. UN Palai Thomas Andrew nih Myanmar ram chung luhnak ding visa a sok ahcun kan pe lai lo tiah Naypyidaw minister zung nih a fehter cang. Thomas Andrew nih zuk bawi karhlannak a hnorsuanmi paoh cu kan cohlang lo. Cucaah ralkap nih uknak a thlah khawh ṭhan zokzok nakhnga UN ah biapi ngai in ka chuahpi lai tiah a rak chim. Thomas Andrew nih UN lutlai pawl le European Union EU lutlai hna sinah Daw Aung San Suu Kyi le U Win Myint tel in a dang upa tlaihmi hna thlah ṭhannak nawl halpiak ding in ca a kuat hna i biatung zong February ni 11 ah a chuahpi tiah Mizzima nih a ṭial. DVC a zohtu a ngaitu nan zate cungah lunglawmhnak tampi kan nei. February ni 15 ah kan i tong ṭhan te hna lai.